Damena sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang, di bagasan minggu na pasapuluhod dong Trinitatis, ima di tanggal 21 Agustus tahun 2022, hatani debata nagabi jamita tuhita, imana tersurat di Yesaya bidu 58, mamuka sian ayat siabe rodi ayat 14. Alai dicahau kami ma mulai sian ayat sia. Songono mahatana laos ta pai hutihut ma. Dungi jauh-jauh maho, jadi alusan ni jahuba maho. Molo angguk-angguk ko gabi dohonon nama. Ida ma disodwau. Molo dipaholak ko sian tonga-tongam pangarupaon. Tudu-tudu ni jari-jari, dohok pakuling ni hajahaton. Jala dilehon ho asini roham tunamale. Jala di pasaba porohani dadangol. Jadi bisar ma hati urommu di bagasan hahulumun. Jala hagulapommu tudoson hosniari. Jadi say totong ma tugu-tuguon ni jahubaho. Jala pasabamon naroham dia kainganan narahar. Jala papiron na huli-hulim. Gabi tuduson porlak na siniram doho. Jala songom mual na sodung marsik. Jadi paulion ni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narubi. Pati dangommu ma aka ojahan marsudut-sudut. Jala guaron ni halak maho si pauli aka riga. Si totas aka dalan balubung asa hainganan. Molotung di tai topak musian ari sabat, mangulahol lomoni roham di ari habadiauku. Jala di guarho ari sabat, ari hasoloan, marmulia dia kajolma nabadia ni jahuba. Jala di pasangapoi bana, unang diulahokoa kadalammu, unang dihuti-huto lomoni roham, manang marhatarari. Jadi marlas ni roham ahomi da jahuba. Jala au manugu-nuguho di atas niaka betul-betul ni tanoon. Jala parmudu-muduoku maho marhite-hite parjabaran ni si Jakob opumunai. Ai pamangan ni jahuba do madok songoni. Ido yang kosahatna. Horas madihita saluhut na damang doho dainang. Di bagasan mingguon nanggabi ojahan ni jamita, manang ojahan ni minggutta. Didokma panobaon na hinalomohon ni debata. Dia duna masa di tonga-tonga ni bangsa Israel. Damang dainang tapai hutihut ma songod dia nanidokna marhite-hite turpuk jami taon. Damang dainang lasdo rohani bangsa Israel mulak sian habuanga Babel. Hapedung sahak nasida tu Jerusalem tarhirim nasida ala haporsuhon na masa disi. Masa do kesenjangan sosial, paradongan pajuluhun pembangunan ni bagas nabi, dang dia turehon paulihon bagas joro. Napugus namangalehon rohana tu pembangunan ni bagas joro, dang adong si bahenonna. Dang tulus pembangunan ni bagas joroi, alagu hapuguson huta Jerusalem hatihai. Las rohani bangsoi mula sian habuangan, alama kirim dina masa aka nauli dohok nadinggan tu paranguluan nasida. Hape humasit sian na niai nasida di Babel. Gariada duminggan padaraman nasida uju di Babel bangsoi. Nang penaung di palua jahuba nasida sian Babel. Dang ramu barohana nasida. Aidang diula malim tohonan na ho Bartolomoni rohani di bata. Natorope say diula dope parsobaon tu de bata gana-ganaan. Nang pe diula nasida ruhu parugamoon ni Jahudi, isara parpuason, pasahat to pilihan, hape masa penindasan. Dang dia turehon na pugus. Pangalaho si paula-ulaima, na pinisang ni Jahuba di turpukon. Diula ruhu-ruhu ni parugamoon, hape dang hibul rohana maka porsai jahuba. Dang diurupi dongan,
songon naung ni aturhon, diula ruhu parugamoon, hape parangena dang denggan, dang dihaholongi donganna. Domutusido na didokna, di bagasan turpukon na diaya onom ro diaya pitu. Didok Tuhan Jehovah, daodo parpuasoon nahu halomohon. Har-hari akka ihot-ihot ni hajahaton, palua akka tali ni auga, jala palua halak nani rupa, jala ropuhi nasa auga, daodo molo diponggoli horo tim tu halak namale, jala ditogi hoko tu jabum halak nadangol, doho panakar-nakar, molo diidaho halak nama semara, gabi dia biti ho ibana jala dang martabuni ho, maradopon sibukmu. Nanidok na disi, parsobaon na puliddo, ni haholongan, ni urupat dongan, lumubia kana pugus, ido na pinasaha ni jami taon, asa totong ganup nasa na marsobba tutuhani, dada holan na marsobba buti, diganup nasa aka parmingguon, manang diganup nasa partangyangan, alai asa diganup nasa paranguluon nape, namar sobbado tude bata. Damang dainang, ala ni hapariron ni bangsoi. Suku-sukur rohana sida madok. Puasa dang diurupi Tuhani hami. Marpuasa do hami. Hape dang diida Tuhani. Manarita bangsoi tude bata, ala mangihuton pangatusion na sida sabbing. Didok hula hami doa karu-ru ni parsobbao tu Jehovah. Hape dang ditangihuk kami. Didok rohani bangsoi. Dilului nasida du Jehovah. Hape maddau Jehovah sian nasida. Dipasahak nasida pilihan. Marpuaso do nasida. Martangiyang nasida. Hape dang diurupi Jehovah nasida. Mangihuton nasida. Nunga diula nasida na hinalomohon ni Jehovah hape. Hape si paula-ula do. Ay di sobba nasida do debata kana-kanaan. Mangarupa manang menindas do nasida. Dang dia turehon mangurupi na pugus. Dohot na panakar-nakar. Parangi nasida dang dinggan. Dang naniojar ni haporseaon diulahon nasida. Diganup nasa akka ruh-ruh ni parugamon nasidai. Si paula-ula do. Ima na pinisang ni Jehovah diturpukon. Muruk situ tu Jehovah tu nasida. Ubahed didok. Idama. Marpuasa pehamu asa mabahebada doho parsalisian. Huhut mamastapi mangasahon gostong ni botohon. Unang dadati hamu marpuasa songon nuaing. Aidang terbahe saha suara muna tu banua gijang. Songonima na pinasahat ni Jehovah di bata. Di jolo ni turpuk ni jami taon. Damang dainang. Di boto di batado nang pe marpuaso na sida. Nang pe di pasahat pilihan na. Alay dang dinggan parangin na sida. Dang porsia na sida di Jehovah sa sitong na. Roha doho ha porsiaon ni na marpuaso ido di bereng di bata. Dang parpuason na doho pilihan nai. Boy do ringkas sadahalak pasahat tu pilihan na doho na marpuasa. Hape rohana da usiad di bata. Pos ni roha, holong ni roha, doho parasi ni rohaon mangurupi na pugusi. Ido dipangido di bata. Di Hosea onom aya onom didok. Kemunafikan ni bangsa Israel. Di boto hatani di bata. Hape dang dipardulihon mangurupiak kana pugus. Kemunafikan ni Parisi doho si boto surat. Ringgas mangaraduti si sia-sia ni patik. Hape dang diulahon. Ido mamaksa Yesus madok di Matius 7 ayat 12. Asini roha do huhalomohon. Dada anggo pilihan. Lomodo rohani Yesus di pilihan. Naso di halomohon. Ima pilihan kemunafikani. Damang dainang. Di sada drama ni aka ianakon parsikola ima par SMA tarutung. Na di tahun 1920 digobarhon taringot tu kemunafikan ni halak Kristen. Targuar ruas na burju, hape dang dihaholongi, dangolo mangurupi na pugus.
Dipatuduhod di dramai taringot tu pangaradion ni sahala ruas nasay masihol pajup paduhod Jesus. Taragwardo ibana di huriana nagabi ruas da burju. Didok do par huria ringgas do ibana marminggu songoninang tu partangyangan. Jala ringgas muse marsileho-leho tu huriai. Ganuk martangyang ibana dang lupa mangidu asaronia Jesus tu jabuda. Disadatiki marnipi maibana. Dipabua ma di bagasan nipinai naneng rodo Tuhan Yesus tu jabuna di hari Kamis pukul siaborngin. Las rohana ala neng pajupang maibana doho Jesus. Dipatupa ma pangaradion nama bahel las rohani Jesus mangihuton pangatusyonna. Di paradi si panganon na tabo. Dituhorak kapahian. Jas doho si patunay baru. Dung radi sude hudul libana pamanaton atik tung adong nahurang pangaradion nay. Dina huduli ibana dipukul 5 botari Roma Anggina. Didok rohana neng mangijam mobil asa mabuan yanakon na tu dokter ala topu marsahit. Didok amat taima. Dang bui pakyon mui neng ro Jesus ati perlu pakyon na. Gabi mula mangkinay tu bagasan jabuna laos haci si tutu rohana. Hudul busay mamatay mamereng pangaradion nay. Pukul 7 borongin Roma sahala tetanggana naing mangijam hepeng nalaho manuhor ubat ni inatana na marsahit. Dido amata na pay mahon Jesusima. Ido ikopadu tiba mangula asa unang bahenon marsiubat. Dang adong kepekku ninna amatay. Unang gugayaw nang ro Jesus tu jabuon. Gabi mula mata tangganay jala marsak rohana. Dipudi ni tetanggana naung mulaki Roma sahala pangido-ido didok ma tu ibana. Pak, kasihan Pak, tolonglah bantu saya dengan sesuap nasi. Sudah 3 hari saya tidak makan. Pitor topu majongjong amat tai mabigi hatani si pangidui-dui. Didok ibana ma di bagasan hatana. Pergi. Rotak maho. Inna ma tu pangidui-dui. Unang gugayaw. Na paima Tuhan Yesus dua unuaing. Gabi mabir ma pangidui-dui. Laos ditinggal homa amatay. Damang dainang. Saya di paima amatay ma. Haroro ni Jesus songon na dinipinay. Dung 15 menit lewat pukul siyai. Gabi marungu-tungu mamatay na madok. Ah, parjaji kuling doho Tuhan. Nung ngalewa 15 menit siyan jajim. Hapi soroho. Dungi terbigima suara ni back sound ni dramai. Didokma dang parjaji kuling au. Tulu hali auro marhiti aka anggikku na pugus na patu urupommu. Ipalau hodo au. Jala di jahahom dari Matius 25 ya 40. Didok manang aha na binaimmu tu sada siyan anggikku akana meton na tuau doi. Ubegi tangis ibana. Digobarhon dramai sada kemunafikan ni hala Kristen. Sahala na ringgas marminggu. Dohot na mangulahon ruhu ni parhuriaon. Hapedang diurupi dongan na napugus. Manarihon na pugus. Ido tadda ni haporsyaon. Ido na marsoba. Laos na patupahon panobaon. Tu debata jahuba. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Rikot do parpuasaan. Pasahak piliyad doho pangaradion. Dalan na hita na marsoba tu Tuhani. Alaikon niulahod do lomoni rohani Tuhani. Unang songob bangso Israel. Diula parpuasaan. Burju pasahak piliyad tu bagas joro. Burju mangulahor ruhu ni parugamon na sida. Hapi di gosa-gosa na pugus. Dang dihaposi Tuhani.
hasomala sabingdo na mangulahon ruhu parugamo oni, maralo parangi nasida tu haringgason mangulahon ruhut parugamo oni. Diula nasida perpuasaan, hape diula hajahaton. Alanido di pajojor akka pabahenan nahi nalomohon ni debata siulahonon nasida. Diaya onom ro diayat siai didok. Peluahon na ni rupa manang na tertindas, mangurupi na male, maparabiti nama saimara, jala mangulahon parasi ni rohaon. Ido panobaon nahi nalomohon ni debata. Alusan ni debata majujo ni bangsoi, molo di paholang na sidang ulu na sian pangarupaon. Sian haramunon, dohot sian hajahaton. Tuaka na mangulahon lomo ni rohana. Dohonon nama, disoddoau. Padohan ni debata disoddoau. Patuduhon na maringat do debata madongani akka na mangulahon lomo ni rohana. Jala patuduhonon na totong na capur tangat debata diaka. Jolma na makaposi ibana. Damang dainang, dinataparsita patupaon ni Tuhani pangurupion na dinguluta. Tidok matuhita, disoddoau. Molo diparangeho kamu lomo ni rohaku. Molo tapaholang dirita sianaka parangi naso hinalomohon ni debata, didok tuhita, disoddoau. Dang dau Tuhani sian hita. Ditonga-tonga do ibana. Tadda ni ditonga-tongat ta ibana, taulahon ma lomo ni rohana. Ima panobaon na hinalomohon ni debata. Namangihut damang dainang, hamubaon ni rohai, pataridahonot tomma diparangi na dinggan, dinapatar, dijolo ni jolma, dohot dinabuni. Udang do jolma burju, badia dinapatar, hape dinabuni diulah haramunon. Hapor seau tu debata papataron marhite na mangulahon na dinggan. Jala pasidikon ulahon hajahaton. Diigil jami taon, asapulin ngolu ni parugamota. Unak kolat di gereja, tapataridahon ha kristenota. Hape parulahon siganu pari, dang kristen. Dipangido tapaholang dirita sian ngulu si paula-ula. Ngulu ke munafikani. Ngulu kemunafikanima ngulu na berpura-pura. Sian hata Arab dunian haroroan ni hata munafik. Alai didok nama dokma. Gabe dipagajang mahata munafiki. Laos didokma muka nabi pikiran kotor. Penampilan nabadia hape pikiranna gok akka hajahaton. Torop sian halak Kristen namangihuton ruhu-ruhu ni parhuriaon. Hape rohana dang uduk, dang porsea tu Yesus. Torop nai namang guari dirina Kristen. Nama karekoton padidio doho ulaun ni huria, doho dia kana asing na dope. Hape parangina dang dinggan. Di hari koton ruhu-ruhu parhuriaon. Hape rohana doho pabahenan na dang uduk tu Yesus. Disada parmingguan di Medan. Na di bulan Juni tahun 1924. Ditiki majahatiting disukun sada ina donganna hudul di parmingguani. Didokma, di dia do inang toilet di gerejaon. Dung di pabua inata donganna makatai inganan ni toileti di dia. Haruar mainata na manukuni sian gerejai. Jaladang mula besahat tunasidung parmingguon. Dung didok para gedda marid di mahita. Huhu papungu pelian. Dilului inata na mangalusi suku-sukun ni inata na haruarima dompetna sian tasna. Naing mabuat pilianna. Sai didadapi inataima tuganup nasa di inganan nai. Hape dang dapotna di dia dompetna. Dung leling dilului di ida inatana di pudini inataima. Laos disukum maibana. Aha na niluluam inang? Nin nama. Dompet tu. Roma inata na dipuninay madok. Idora na binua ni inata na haruari. Ubereng do naking didadapi tasmi. Ditiki maka tidakon hapor siaw kita. Huripu do tasnay. Ninna inata na dipudinay.
Dung saya parmingguon di pabua inatai manasa nama saya itu parhaladu di konsistori. Di konsistori adong mamaritahon namasa do akka si songoni di parmingguon di gereja na adong di luar na asing 2 minggu adorang somasa sadari damang dainang ima namasa diganup nasa akka huria adong do HP si songoni dope roy bana tu parmingguan HP ulaon na dada ulaon alani haporsiaon alai ulaon hani hajahatot do dauma akka si songoni sian ganup nasa hita ai so di halo mohon ganup nasa si songoni di debata ai panobaon na sitong panobaon sian saluhut na roha doho nguludo laos songoni mahita dinalahu mangudu ti ganup nasa akaulaon panobaon asa hobarmai tulomoni roha ni debata damang dainang dialan situasi ni masyarakat doho negaratta jala torop namangai ganup nasa hasusaan ganup nasa hapariron boy mai binahin na sudinggan ganup nasa akaulaon ni partugi dohok ganup nasa alani keberpihakan na sida songoni binahin ni ganup nasa panggosa-gosa ni akka nagumugo songoni dope pabahenan di namasa alani ganup nasa virus namasa di tonga-tonga ni portibion di sialani dengan situtudo hita manang yakon na marsahit do na pugusi alai dumingganad do pe bolo mangurupi hita bolo bui tapatu paganup nasa kapangurupioni ido panobaon na hinalomohon ni debata Tuhan debatama na mamasu hita sa luhut na patupa panobaon songon na hinalomohon ni debata. Amin.